Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ya, jangan lupa pencet loncengnya ya, agar Parma Channel bisa lanjut. Asa di na taulai pangkataion, aturan sai. Tama ma hita tutu masipasangapan na marsangaran. Baik, hamu. Hupasahat hami ma hamu tu suhut bolon na marhahamaranggi. Mauliate ma, ala masipasangapan di hita, dangka hita pinaparreputta si Raja Naibaho, si Raja Naibaho. Manang na boha pe i, abang, ala hita do dongan marga Sidabutar songon i. Nang sangkot do, sangkot do tu anggi dolinta Sijabat, Siadari, Sidabalok. Ala mungkin ndang adong posisina pas pada saat on dison. Adong pe sian nangkin na gabe hulahula di Sinaga do. Jadi alani i, abang, ba, tong ma pasahat tu abang, mauliate. Mauliate ma sian apala suhut bolon ma hamu nuaeng. Alai torop do hita nangkin si Raja Parhitean dison na marhahamaranggi sian pomparan ni ompunta Toga Sidabutar Siamata manang si Raja Naibaho. Hupasahat ma jo angka tu damang na dumurna dapot nami na sian huta on, amang. Mauliate ma di hita na marhahamaranggi, lumobi di raja pomparan ni ompunta Raja Naibaho. Ompunta do songon tu boti jarum na nari molo tung pe so tangkas. Sude pomparan ni ompunta sian Sibuea, sian Kamas, sian Bintang Mora. Dos ni roha ma tongtong tabangkete. Jadi nuaeng pe sian hami pomparan ni ompunta na adong di luat on. Sada na tahinta dos ma roha nami, hupasahat hami ma tu hamu pomparan ni hasuhuton na marhahamaranggi dison, hata ma. Sahat ma tu hamu, amang. Mauliate ma di hasuhuton dohot di hita na marhahamaranggi na adong di luat on. On pe, amang, hita na sian Medan, sian pomparan ni ompunta Raja Naibaho, adong do so piga hita. Pinasahat ma tu partingkian on tu hita. Gabe ma jala horas. Mauliate ma tu Tuhan, dilehon hamu sangap tu hami, i ma hita na marhahamaranggi, i ma di bagasan tingki on. On pe, molo tung pe amang uda, langkam na pasahathon manang na manise pamoruonta. Pasahat hami ma, ho ma na manise, tung sada ma silompa jarum, dua silompa puli, tung sada ma mangkatahon, rap sude ma hita sidapotan uli. Siboti ma sian hami, hita na marhahamaranggi. Kota Medan. Songon i ma raja ni boru, bere, bere saluhutna. Dos ma rohanta angka amangboru. Tarlumobi naung di huta on. Amangboru, tabolan pe kira. Di hamu raja ni pamoruon saluhutna. Songon i simatua ni boru. Tarlumobi ma amang sangap, tinallik bulu duri, sancokan dua jari, raja ni dongan sahuta, raja panuturi jala pangajari. Pinasahat tu raja ni sahuta, STM, Bolahan Amak, ex Saudi. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di hasuhuton bolon, dilehon hamu partingkian na uli, na denggan di hami dongan sahutamuna STM Saudi. Alai rap do hami sauduran dohot dongan parhundulan nami STM Natuatua dohot STM Martoba. Jadi pinasahat ma jo tu dongan parhundul STM Natuatua asa hamu amang mangalusi dongan hasuhuton bolon. Gabe ma jala horas. Nangkin pe nga hudokkon, na sian STM ma hita na naeng mangkatahon. Alana hamu do Bolahan Amak. Tarsongon dia ma na naeng sidohononmuna tu hasuhuton. Patangkas ma amang, siboti ma sian STM Natuatua. Pinasahat ma muse pangkataion on tu STM Martoba. Jadi mauliate ma sian hami STM Martoba dua, sitolopi na uli na denggan ma hita, di hita na sahundulan di bagasan huta Martoba dua. Songon i ma hata sian hami STM Martoba dua. Mauliate ma angkup ni na horas. Jadi di hamu hasuhuton bolon pe nga dos tahi nami dohot dongan STM parhundul, STM Martoba dohot STM Natuatua. Sian hami STM ex Saudi mandokkon. Tung gabe hamu pe amang hasuhuton bolon na gabe manise pamoruonmuna marga Sinaga, naung sisada sisi ma hita amang. Dos ma rohanta mardongan mauliate. Mauliate ma di dos ni rohanta na mardongan sahuta. On pe di naung singkop, bapa ni bannami na mangalap boru Mangunsong. Dos ma rohanta. Mauliate ma. Jadi songon i ma di dos ni roha na mardongan, na marhahamaranggi, raja ni boru, bere-bere, songon i nang na mardongan sahuta. On pe raja nami, lehon hamu tiro tu hami sian hamu hulahula nami, on pe Mulai hami ma sian hulahula Raja Bangso. Jadi, mauliate, Pak. Molo hami sian hulahula Simanungkalit, nangkaning, Pak. Sekaligus ma i hulahula naposo Simanungkalit. Antong mauliate ma di Tuhanta di dos ni rohanta, asa sada ma silompa garu tolu silompa puli, sada pe na mangkatahon molo tung ahu pe, sude ma hita dapotan uli. Asa baris-baris ni gaja di rura ni Pangaloan, molo marsuru raja di Suluan, molo di luat, dapot ma di angka pangomoan. Sisada pandohan ma hita antong, maradophon Raja Sinaga di pamoruonta di partingkian on. Mauliate, on pe di hamu Raja Sinaga. Naung singkop hami ma sian darat marsipasangapan, Amang Raja Sinaga. Nunga songon pangidoan ni Raja Sinaga, tamulai ma di angka pangkataion. Sidung boti ma. Gabe ma amangboru, molo na rohangku nian amangboru, tung hamu do mamulai, na tung hami sian bona suhut marga Sinaga. I do adat do amangboru, tulangku. I do tulang, hamu do parjolo mamulai pangkataionta, baru mangalusi mandok hami. I do amang na tuatua. Mauliate ma, angka biasana sian Medan. Molo nunga dimulai mangkatai, pitu mata ni ari, 12 mata ni bulan. Naeng mulaonta mangkatai pasahatonmu ma pinggan panungkunan. I do na masa antong baru bisa mangkatai ahu. Alai na masa ma dison, tangkoton do tabaen songon na i tarutung jolo marsigabe-gabe, baru sa margabe pinggan panungkunan. Ai ulaon do nunga piga-piga lima mangulaon di sama soro. Sama bae. Asa tangkas-tangkas amang. I do. Antong tamulai ma mangkatai ate. Gabe tu. Di hamu angka damang. Dioncot ma jo angka sigaretna, molo ndang na marsigaret angka inanta. Mardemban ma jo molo na mardemban, molo ndang idia handphonena. Asa tarbege na mangkatai. Alana Batak on terlampau luar biasa di seluruh dunia on. Na mangkatai martangiang pe tong ribu. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita na marhula boru. Santabi andorang so mangkudangkon mangkatahon raja ni amangboru tu hamu Raja Sinaga. Amang Raja Sinaga, tangkas do taboto. Ia, marga Sidabutar i gok siminik ni Sinaga. Alai Sinaga i pe gok siminik ni Sidabutar. Antong, na marhulahula boru na marsipasangapan hita. Hupasahat ma jo somba ni jari-jari sampulu pitu puluh simanjujung. Santabi sangap ma di hamu angka raja i, Raja Sinaga. Gabe amang na tuatua nami, raja nami. Molo naung dijalo raja i, barani ma simangkudangkon mangkatahon amangboru, ala marhite ulaonta di partingkian on. Sidung boti ma amangboru. Gabe, gabe amang na tuatua nami. Gabe horas. Antong, tamulai ma mangkatai amangboru. Pola dia. Datang na baru saut be tulang. Mauliate ma di Tuhan, dos ni roha, aek godang aek laut, dos ni roha sibaen na saut. Mangido angka na masa ma, asing dulu, asing dulu na. Jadi, tamulai ma mangkatai amang Raja Sinaga. Gabe raja nami, gabe. Nunga pitu ma tutu mata ni ari, bilangan ni ari, 12 bilangan ni bulan, naeng mulaonta mangkatai dipasahat hamu ma tu hami pinggan panungkunan tu marga Sidabutar. Alai andorang so hualusi on amang Raja Sinaga. Di nangkining, di las ni rohamu manjangkon hami, i ma singkat ni tonga ni bagas di pogu ni alamanmu na bidang on, pangantaran ni anak, pangantaran ni boru, pangembasan ni angka pahompu. Jala dijangkon hamu do hami marhite sipanganon naung parhajagathon hami. Di naung butong hami mangan indahan na las, dohot mamparsaulihon juhut na marsaudara, dohot sombu ruas di na minum aek sitiotio, asa dohonon ma songon na tuatua, asa bulung ni timpao ma na pinaekhon di atas salean. Horas ma hami na manjalo jala na manganhon sipanganon na pinatupamu, margandaganda ma antong di hamu na mangalean. Songon i pe nangkin dengke, dengke simudurudur, dengke sitiotio di atas indahan sipailot. Asa anggiat di tangiang nami ma antong na hupasahat hami tu hamu. Asa lohot ma angka na denggan na uli di hamu, lumobi nang di hita na marhula boru. Asa urur tu dolok tu toruan ma hamu Raja Sinaga, songon i ma nang di hita na marhula boru. Asa dohonon ma sidok ni natuatua, tintin ma na tinopa, tintin ma na tinopa, golang rotan ma ianggo rupana. Molo tung songon i pe tupa ni dengke na hupasahat hami tu hamu, tung Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Oi, ma tutu. Ia nuaeng pe dipasahat hamu ma pinggan panungkunan tu hami na hundul di hot, na hot di hundulanna, na marisi on parbue pir. Dalan ni pangidoan ni tangiang ma tutu on, pir ma pongki, bahulbahul ma pansamotan, pir ma tondi ni hita na marhula boru. Lujuluju ma tu angka di joloan ni ari on di angka pansamotan. Hei, ma tutu. Hubereng dison, di tiar. Sipalas roha ni amanta raja nang inanta soripada, asa napuran tano-tano marrangging marsironggongan, baganta do na padao-dao, tondinta i tongtong ma marsigomgoman. Jala mangihut ma dison, i ma ringgit sitio suara na tinompa ni pamarentanta, asa nidok ma songon na nidok ni natua-tua, pinantikhon hujur ma di dolok ni tapian, tu dia pe hita mangalangka lumobi di hamu raja ni amangboru nami, sai tusi ma dapotan di angka parsaulian. Nidok natua-tua, balita ma ni balita, balita ni balita on, Barita dia ma amang raja Sinaga naeng sipasahatonmu tu hami marga Sidabutar. Sidok boti ma di partingkian on tu hamu Sinaga. Mauliate. Parjolo sahali mauliate ma di Debata, mauliate ma di Tuhanta di ari na uli di bulan na denggan on, tong di partandok ni mata ni ari. Raja nami raja bolon digoari raja i nangkin. Di na butong mangan, di na sagat marlompan, di na so buas minum aek sitio-tio. Raja nami raja bolon, molo tung songon i pe na tolap gogo nami, songon dalanta parhiteanta, di na mangkatahatai di ombas partingkian on. Palias ma raja nami, ndang hupangke hami holit jala dohot tois. Molo tung hupangke hami pe raja nami, na adong hetonta ma di ari marsogot, tarlumobi di angka pahompunta on, di angka ari na naeng ro dope. Alani sidohonon nami songon nidok ni natua-tua. Asa tintin ma na tinopa, golang-golang ma antong pangarahutna. Molo songon i pe nangkin raja nami, raja bolon, na boi hupatupa hami songon sipanganon masa, maradophon raja i sai godang ma antong pinasuna. Emma tutu. Didok songon i ma antong nangkin raja nami, di dengke na mokmok, di na mardongan indahan na las, di atas ni pinggan na hot, asi ma antong roha ni Debata, hot antong pasu-pasu. Las disi do landina, isi do landona, isi do daina las, isi do asomna. Alani raja nami raja bolon, dapot hata na tua-tua antong na mandokkon, tuak na marhalto niagatan di garda ni robean. Horas jala gabe ma antong hami na manganhon dengke na mokmok i na pinasahat ni raja i apala saluhutna. Songon maradi ma antong di hamuna na mangalehon. Emma tutu. Nangkin di na manungkun antong raja i, dapot hata na tua-tua antong na mandokkon, baris-baris ni gaja di rura pangaloan. Molo marsungkun antong raja i, ingkon do dao, dao alusan. Antong, baen damang ma jo tuson upa pangalusi. Gabe jala horas, di jabu ampapaga, mandohot ma alusi. Naeng udutanta ma di angka pangkataion, pasahat ma pinggan pangalusi. Naeng nangkin kira naeng pasahat. Baen ma, baen ma. Alusan nami ma antong di sungkun-sungkun ni raja i non, raja nami raja bolon, songon-songon i ma jo huroha di angka taon-taon naung salpu, di hami angka pinupus ni tondimuna on, nunga nian marhot ripe, i ma anak nami rap dohot borumu. Alai raja nami, ndang huboto hami dope na pasahathon na uli na denggan maradophon hamu saluhutna sahorong ni hula-hula nami. Ia nunga leleng hutami-tami hami, on ma dapot ma ombasna, dapot ma tingkina raja nami, naeng pasahathon sulang pahompu ma hami maradophon tu hamu angka hula-hula nami apala saluhutna. I ma sitangkasna raja nami. Mauliate ma di hamu Raja Sinaga. Na sinangkapan ni rohamu di panggabean parhorasan hape di partingkian on ma di na pasahat songon somba ni adat uhum. Hamu marga Sinaga tu hami marga Sidabutar, i ma di na pasahat sulang-sulang pahompu. Nga tarpaima-ima tutu hami di hamu Raja Sinaga. Sahat ma tutu ianggo isuan sawi nga dua hali repelanting on. Alai mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hamu Raja Sinaga di partingkian on. Dipasahat hamu sangap tu hami, ianggo hami las ma roha nami dara di Sinaga. Di na pasahathon songon sulang-sulang pahompu hamu di partingkian on marhite bere nami na gabe hela nami. Baik pe pangidoan nami, baen hamu ma na denggan na uli na i tu hami hula-hulamu marga Sidabutar. Sidok boti ma. Mauliate ma raja nami raja bolon. Alai molo adat do di hami on ala songon on ma masana dohot tingkina. Langsung do na pahompu nami pasahat, pahompunta pasahathon on tu ompung na ate. Mauliate ma amang Raja Sinaga. Sulang pahompu. Ndang ajar Raja Sinaga mambaen angka na denggan na uli. Binoto do hamu si Raja Sibotoroha. Olo amang. Pahompu i do suruonmu. Acong. Ro hamu tuson. Hamu angka pahompu, ro tuson. Ho ma niop, hudok pe hatana. Tu ompung do langsung. Langsung do. Betul. Jadi tu ompung. Songon i ma raja nami di hamuna hulahula nami raja-raja Sidabutar. Raja nami raja bolon, di na ro hami martonga ni bagas di mangkatai hita alani di ulaonta on. Dison, nunga ro be angka pahompu na manangkas i, songon pasahathon panggohi ni batu ni sulang tu raja i, Raja Sidabutar. Molo tung songon dia pe raja nami di batu ni sulang di angka pahompu martuamuna, pos roha nami. Boan hami di tangiangmuna tarlumobi di angka pahompumuna on ni. Anggiat on di boru magodang on, anggiat hatop na porrongkap ni angka pahompumuna on ni, Tuhan i, nangkaning mangihut dope. Alani raja nami, asa didok natuatua, tintin na tinopa golang-golang ma tong pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi patupa hami songon panggohi ni batu ni sulang ni pahompumuna on, sai godang ma tong pinasuna. Ima tutu. Las ma rohamu raja nami. Jala ma ompung. Tapi memang. Hau lo ompung. Tidak ko hau lo ompung. Umma. I do lapatanna na marompung do ba. Ai ompungku nang i pirrik do sude. Ala ahu timtim, nang i boru na mulak. Jadi torus ma tulang. Torus ma tulang. Mauliate ma amang raja Sinaga. Di naung dipasahat hamu, i ma songon batu sulang tu hami sulang-sulang pahompu. Asa dohonon ma sidok natuatua di hamu raja Sinaga. Asa tampil ni Sibaganding ma di dolok ni Pangiringan, horas ma hamu raja Sinaga, raja ni boru, bere, ibebere na marhahamaranggi. Songon i ma tongtong marsipairingiringan. Oi, ma tutu. Songon i ma di ibotongku. Asa andor hadungka ma patogutogu ni lombu, andor hatiti patogutogu ni horbo. Nangnang ma ho ito saur matua di halili ni pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tongtong tu na marnono. Oi, ma tutu. Di bere nami dohot di boru nami. Tong nama dohononku. Ai nga marpahompu. Andor hadungka ma patogutogu ni lombu, andor hatiti patogutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma ho bere dohot ho boru di halili ni pahompu. Sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Oi, ma tutu. Asa sahat solu, tinogu tu bontean, tu bontean tu silehon. Leleng hita mangolu dipasupasu Amanta Debata, dilehon panggabean parhorasan, sai tongtong ma Amanta Debata ma na manumpahi. Oi, ma tutu. Andorang so tauduti amangboru, sirabu duhuduhu sai ro do uratna. Molo nga dapotan na pasu ia baen tu parhataan. Ba tu kantung nai baen, tu kantung ni amanta i baen. Mauliate ma. Jadi sahat ma hita, ai hubereng tor ito do bisa raja Sinaga on nangkin. Ai aturan aha nangkin, ikan cepat ikan gabus, dipadomu do lili, cepat lili gabus, tanggup tele-tele na roha nasida. Tu dia ma hita mangalangka muse raja Sinaga. Padandaion ma langsung. Jadi sesuai tu pangkataion ate. Jadi beda. Sahat ma tu siap panggawa ma tu parjolo ate. Gabe. Tu pamarai ma. Torus ma tulang. Pamarai ma. Ise na tulang, pamarai on. Torkora na bamang, ise na baen hamu pamarai, au do. Ai nangkin hubereng ama ni aha, manjalo pamarai, tinggal panumpana. Ama ni Meri. Simolohon. Ama Simon. Andorang so huuduti. On panandaion siampang na opat da raja nami. Tu tulang mangunsong. Dung i tu pariban ma. Makuin, makuin. Sitorus, oh. Dung i. Oh, palima pusoran na boruna. Oh, pandilo. Jadi ala na singkop sude panggawa amang. Satingkos unang marjolo mangalangkai andok tu ginjang tu toru, gabe sijogo tu hamu na marhahamaranggi. Huparangkas ma tu damang asa ho ma na manggorang. Gabe jala horas. Saonari pasahat ma tu bapa hurana, Ama Jogi. Ibotona ama ni Paima manang na Simangaranap. Ama Noel. Ibotona tong. Tu paribanna Siregar. Ama Jessica Ambarita. Ama ni Gira Silaban. Namboruna Juliana Pangaribuan, ama Juliana, na Juliana. Tu Ompu Sicia Rajagukguk. Sicia Rajagukguk. Ompu Cia Rajagukguk. Tu ama ni Parulian, na Parulian. Ama ni Emi. Ama ni Emi. Yuni. Dohot ama ni Martin. Dia tu ompungna ma i toda, alai songon on hubaen on, asa ringkas. Ibaratna songon bapam, songon hami na dua nai. Isi ma dohot anak manjaena. Isi ma dohot boruna, asa masuk tu, asa mangantusi, asa mangantusi hamuna. Sali manjou baen. Ha? Ndang, masa sok dei tarang pola bae. Ama satu sanon. Sian Ompu Jelina anak dohot boruna, boto ho. Baru ma, anakna tolu. Boruna opat. Baen ma ni gomage ma. Ndang, ma marsatu sali utang borut. Aturan tu si meto. Unang marsinga manjalo. Olo, pasahat muse tu Ompu Saroha, anak dohot boru. Anak opat, boru dua, pahompu naung mangoli sada. Ima tutu di ibotongku. Nunga be tutu sahat taulahon angka na pinarsinta ni rohanta i. Bege au. Ba. Di jolomonta. Asa hudile bere. Mau. Dos pe nangkin na tarilu-ilu halak damang on. Halak damang on. Di angka ilu bahagia di. Nga dijalo Tuhan tamiangta. Sahat sude angka pinarsinta ni rohanta. Tamiang nami tu Tuhan i. Lam sehat nama hita saluhutna. Andor hadungka ma togu-togu ni lombu. Andor hatiti togu-togu ni horbo. Nasa ibotongku saur matua. Na marnini ate. Ba sesahat na marnono. Ima do i. Oke? Oke, las ma roham. Las roha ni badanmu, las roha ni tondimu. So, songon i nang hami angka ula-ulam na i toda. Jadi mande nami. Laho pasahathon ulos pansamot ma hami tu namboru nami on, tu iboto nami on. Baen damang ma na hombar tusi. hamu na dua, denggan ma hamu marsiajuajuan. Songon hata ni jamita nangkiningan i na pinasahat ni inang diakones. Toho do i. Molo denggan do hamu na dua, sonang do nion omakmuna on, gabe pe umurna on tongkin nai. Jadi denggan ma baen hamu dohot angka pasingot-singot pahompuhon, denggan ma jari-jari hamu da. Songon i ma dohononku. Jadi molo hatana ndang huboto, ndang huboto aha na umpasana bah. Molo otik ndang huboto. Oke. Nah, songon i ma. Baen ma. Martamba-tamba na uli na denggan ate. Bere dohot boruku. Nga diboto ho songon dia asli ni keluarganta. Ate. Pos rohangku. Na ingkon marsihaholongan hamu sahat tu na matua. Na marpahompu hamu dua sian boru. Mudah-mudahan ma pahompungku sian songon na tardapot sirongkap ni tondina. Ba asi roha ni Tuhan di jalo pangidoanta. Andor hadungka tubu-tubu ni lombu, andor hatiti tubu-tubu ni horbo. Nang saur matua ma berengku dohot borungku paitutu pahompu. Sahat tu na marnini, sai sahat ma tu na marnono. Dison dipasahat hami nang songon ulos hela on. On holan mangulosi badan do on, anggo mangulosi tondi Amanta Debata do. Asi ma rohana, dijalo ma tanangna. Amang pande nami, amang do. Asa dipasahat hami songon ulos hela on amang. Baen damang ma na hombar tusi. Makan dulu. Jadi hela, on ma mandar hela. Jadi buang ma on. Maradaton, undang-undang. Jadi boko tu parjudian. Alai molo monang do nang pola bate. Ya. Binasa di Tuhan i, tu soal sirang i. ma jo. Ulos ni pahompumuna. Sada do tong sude on. Asing annon sada tuson. Sian jolo do pasahaton ma amang i. I do di hamu pahompungku. Dison adong ulos, goarna ulos pahompu ma on. Mangulosi badanmu ma on. Anggo na mangulosi tondimu, Amanta Debata. Jadi burju ma. Apa bedanya? Oh, lain foto? Asa kirim ate. Dikirim tu Tangerang. Ate kirim aku di sini apa? Duit emang. Songon i ma, tangiangta ma tu Tuhan i. Hutapangkat do hatubuan ni hotang. Tu dia ma ahu mangalangka, sai tusi ma dapotan angka pansamotan. Emma tutu. Siap-siap ama ni Marwan. Manang tu dia pe berengku dohot borungku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Siap-siap ibotona Laimoren. Jo, Laimoren. Siap-siap ma inang, ganjang umurta di Tuhanta. Nang dohot ma lae na inangku di suara. Asa satu nomor lolo. Emma tutu. Siap-siap ama na marhahamaranggi. Ompu Lina, Ompu Dasio, Ompu Kristu. Ro ma. Satu nomor lolo. Termasuk ma dia tuson. Ompu Pardubang. Ompu Pardubang. Sada. Asa tersekaligus ate. Termasuk ma muse dohot ompung ni Jaingoton. Pante jo. Ho do disa. Di dia angka. Ala mangarap tadi ko. Maminta ma hita, rap hata, mangurang pun. Paminta Debata dilehon di hita di angka pangidoanta. Asa andor hadungka patogu-togu ni lomo, andor hatiti patogu-togu ni horbo. Nang ma hamu amangboru nami, amangboru nami, saur matua ni patogu-togu pahompu. Satu nomor ini, satu nomor. Benggol ni siapa ya? Ini benggol jatuh ini, benggol bapakmu jatuh. Ambil ini. Jadi, di partingkian on, au tulangmu malilik hita marsanda. Ho pe malilik ho tanda ho, au pe malilik ho tanda ho. Jadi, hami ma apala iboto halak do martua dua na marhahamaranggi tu iboto. Tapi iboto halak i sahat tu dunia lampas na marhahamaranggi tu iboto. Jadi, mauliate ma, sehat ma itongku, bapakmu, tambana ma kesehatan ma. Songon i nang tu ho pe, sehat ma ho, dohot ibu ni, mate nang jauh ni tulang. Jadi au, pribadi no, ulos na tulang. Waktu songon dia pe i, baen hami tu ho, Alai ganjang ma barita horas, ganjang barita gabe sian hamu. Berengku dohot borungku na gabe hela dohot di angka pahompu sahat tu pangarantoan. Jala dison hutiop nuaeng ulos di Toga Sinabutar sektor Medan Selatan. Marhite ni nasida ma au naeng pasahathon angka silas ni roha tu hamu di boru pasupasu. Asa marhite on, punguan di Toga Sinabutar sektor onom Medan Selatan ma nuaeng dison. Asa pir ma pongki bahulbahul ma tuan saloa. Pir ma tondi bere dohot di ho boru. Jujur ni on, luju-luju ma di angka pangomoan. Lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Tu dia on tong mangalangka angka namborungku, tusi ma dapotan parsaulian. Asa sahat songon tinogu tu bontean, tu bontean tu sinamot. Leleng do mangolu namborungku di singkop i, dilehon do panggabean parhorasan, sai tongtong ma amanta Debata mambahen. Horas, horas, horas. Ima bere, tangiang ni hami angka tulang. Tubu ma di ho hahipason di jumolo. Tubu ma di ho dilehon Tuhanta ganjang ni umur. Asa boi ho marboru-boru angka pahompu. Boi ho gabe parbungaran tu jolo. Asa sahat ma songon tinogu tu bontean. Sahat ulaonta di partingkian on. Manggarar do hami di bagasan denggan. Sahat ma dilehon ho manggabe parhorasan. Sai tongtong ma Amanta Debata ma na manumpahi. Nai pe tongtong nami ma amang parmusik nami. Nai tongtong nami ma. On ma tong do angka andinta. Bere nami dohot boru nami tu tonga ni bagas. Asa baen ma jo amang parmusik. Dia tong tu hari on. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa pencet loncengnya ya, agar Parna Channel bisa lanjut.